Croeso unwaith eto I cartre fi. Gobeithio bod chi'n barod ar gyfer ein sesiwn cadw heini ni heddi. A na gyd sydd angen yna chi yw cader. Iawn? Reit, be fi moyn chi wneud yw iste ar ymyl y gader a fi moyn I chi cadw'r bol yn dyn, y cefn yn syth a'r gen I fyny. Dydych brechiau ar draws eich bron a fi moyn I chi godi lan ac iste nôl lawr a pwyso yn ôl yn erbyn cefn y gader. Iawn? Codi lan, iste nôl lawr a pwyso yn erbyn cefn y gader. Lan â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, un bach to, a 10. Da iawn chi. Reit. Y symudiad nesaf, fi moyn chi nawr symud pnwl reit I gefn y cader. Bod chi'n gallu teimlo cefn y gader ar eich cefn chi. Iawn. A fi moyn chi dal ochrau'r gader, codi'r ddwy gos lan a nôl lawr. Y ddwy gos lan a nôl lawr. Nawr, os mae hwnna'n ormod I chi, newch chi un cos ar y tro. Felly, un cos lan a nôl lawr. Iawn? So chi'n twtio'r llawr wrth bod chi'n dod ar gos nôl lawr. Ond os chi angen, mae hwnna'n iawn. Reit. Bant ni, 10, sai bach a 10 unwaith eto. Cofiwch cadw'r cefnau yn syth. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Dodi'ch trad ar y llawr am eiliad, bant ni to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Fi'n siŵr bod chi'n teimlo hwnna erbyn nawr. Reit, y symudiad ola ni'n mynd I wneud, mae'n dda iawn I gadw'r cliniau yn ystwyth. Felly, be fi moyn chi'n wneud I dod I ymyl y gader unwaith eto, newch yn siŵr bod y cefn yn syth, a'r bol yn dyn, a'r gen I fyny. A fi moyn I chi godi'r penglin lan, mas i'r ochr, mewn a nôl lawr. Penglin lan, mas i'r ochr, mewn a nôl lawr. Newn ni 10 ar un cos a 10 ar y gos arall. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Yr ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ar un ola a 10. A dyna ni, chi'n gallu eistedd nôl ac ymlacio yn y gader nawr. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi eto cyn bo hir.